Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz videoma hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar bugün sizlere motorun orijinal egzoz sesini dinletmek istedim. Yani bildiğiniz gibi birçok arkadaş, yani motor alanların %70'i, yarısından fazlası, 70-80 oranında spor egzoz taktırıyorlar. Bazı avantajları var tabii ki. Birincisi, biliyorsunuz bazı spor egzozlar motora birkaç beygir fazladan güç veriyor. Biraz daha güçleştiriyor motoru. İkincisi, hepimizin de zaten bildiği ve sevdiği gibi sesi arkadaşlar. Evet, bu benim ilk vitesli motorum. Üzerinde orijinal egzozu var. Şöyle göstereyim size. Orijinal egzozu var üzerinde. Yani ben bu egzozdan açıkçası memnunum. Yani Euro 5 olmasına rağmen, Euro 5 olmasına rağmen yani sesi gayet tatminkar. Yani görünüş olarak da hiç öyle şey durmuyor, yani orijinal egzoz gibi durmuyor. Sanki böyle mağazadan spor egzoz almış da taktırmışsınız gibi duruyor. Böyle yukarılarda veya kenarlarda çıkıntılı, kaba, ne bileyim böyle çirkin bir görüntüsü yok. Ondan sonra gayet güzel, gayet şık görünüyor. Motorla gayet uyumlu. Egzozun ağız kısmını zaten biraz hafif yukarıya doğru vermişler. Bu da egzoz sesinin şoföre, motor kullanıcısına daha tok gelmesini, daha güzel gelmesini sağlıyor. Bu da sürüş esnasında tabii ki keyif veriyor. Yani söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, bu benim ilk vitesli motorum. Daha önce vitessiz motorlar kullandım, çeşitli motorlar. Bu benim ilk vitesli motorum. 4 silindirle başladım. İyi ki de öyle yapmışım diyorum. Direkt büyük A sınıfı ehliyetimi yaptım. Hatta ehliyet sınavına girmeden dahi henüz sürücü kursundayken ben motorumun siparişini vermiş, yarı parasını ödemiştim bile yani. Motorum beni bekliyordu Honda servisinde. Daha ehliyetim bile yoktu, öyle söyleyeyim. Ehliyetimi yaptım. İşte direkt 4 silindirli bir motorla bu şekilde başladım vitesli motor hayatına. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani egzoz hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ben şimdi size orijinal egzozun sesini de dinleteceğim. Dediğim gibi bana göre yani çok güzel, çok tatlı bir sesi var. Tatminkar bir sesi var. Beni mutlu ediyor açıkçası. Bunu işte şimdi sizlere de dinletmek istedim. Şöyle açalım kontağımızı. Evet. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani motorun sesi bence gayet tatminkar. Ben memnunum. O yüzden de değiştirmedim egzozunu. İleride belki değiştirir miyim bilmiyorum. Şöyle kapatayım motoru. İleride belki değiştiririm, değiştirmem, bir şey diyemiyorum ama şimdilik gayet memnunum motorun sesinden, kullanımından. Bu şekilde yani gayet hoşuma gidiyor. Keyif de veriyor açıkçası sürmesi. Türkiye'de bu motordan kullanan ben açıkçası o kadar YouTube videosu izledim. Motor hakkında bilgilendirme videoları izledim. Araştırma videoları izledim. İşte teknik bilgiler, detaylar, şunlar bunlar. Tamam, bazı kanallarda motorun tanıtımı yapıldı. Sıfır olarak tanıtımı yapıldı ama ben hiç daha Türkiye'de yani bu motorun aynısından bir kullanan YouTuber görmedim açıkçası. Hani değiştirmiş olduğu egzoz var mıdır, yok mudur, orijinal egzozu mu kullanıyor, fikirleri nelerdir, onlara da bakmak istedim. Ama dediğim gibi herhangi bir YouTuber görmedim. Bu motorun aynısını kullanan vardır. İlla ki Türkiye'de kullananlar vardır ama ben rastlamadım arkadaşlar. Bilen varsa da yorum kısmına yazabilir. Varsa linkini atabilir. YouTube videosu varsa ben de izlemek isterim. Bugün sizlere böyle bir video çekmek istedim. Yakında farklı videolar da gelecek arkadaşlar. İnşallah.
Yani bu aralar biraz yoğunum. O yüzden video çekemiyorum. İnşallah başka videolarda yine görüşürüz. Egzozun sesini de umarım beğenmişsinizdir. Görüşlerinizi, yorumlarınızı ve tavsiyelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.